India haktor bai khe 75 jati tongmani bwswingo chwng pho keha Bru rok pho tini Tripura o kwcham jati kwcham hiye bo keha chwngno lakh 2 kwchar khe bo scheme riyokmani twiya bangma chini Bru education khawai pho chwng tola khlaimo, akhe tere tongmung chamung khawai pho tola khlaimo, aboni twiye tini o specially khe khakchangmo yaphaio central sorkar no, akhe tini o PTG department hiye research khemo chwng nugo bangma bosi twidi klukye tongpho chwng bodema manya, hwnkhe bangma chini department Tripura hatheo 45 sub center tongo, akhe office khe bale jomao 16 tongo. Abo dei khiye tini o abo bai khe bono chwngno riyakmo rok, bo dei khe chwng mai samono waring bai ye naiye tongnai rok nang srai srai khe nukna hiya ma chwngo, mami hinkhe bo betha khe chini ba panda o facility mai mama.